Shalom, selamat bidapud. Aku Dizon Gembang, Berangen Aseng, ngin kine dapat suwe ngajah program online Bisama-sama Bilajar Sanda Tampa. Program kita ti adeh mahi siri ira dog pitangah bitagih masu 11 sampe 26 anu buran September sawa 2020, jam 7.30 bingare. Program ti dog tunah dadeg semua kita da puan sanda Bidayuh Bukar Sadong. Aku ngarap dengan semayang supaya program ti ngaban kita lebih bisesek dabih pimpanu tiap anu dengan Tampa Amang da pala bahas kuasa da kerajaan syurga. Puji pada Tuhan karena cinta-Nya, diberikan Anak-Nya untuk manusia. Dosa dihapuskan dengan korban-Nya, memberi hidup untuk semua manusia. Pujilah, pujilah, dengarlah suara-Nya. Pujilah, pujilah, dan bersukaria. Datang pada Bapa, Yesus Anak-Nya, dan beri kemuliaan pada Tuhanmu. Keselamatan sempurna dengan Yesus, kepada manusia diberikan-Nya. Orang yang berdosa tapi percaya, pengampunan dosa akan diberi. Pujilah, pujilah, dengarlah suara-Nya. Pujilah, pujilah, dan bersukaria. Datang pada Bapa, Yesus Anak-Nya, dan beri kemuliaan pada Tuhanmu. Besarlah anugerah kepada kita, bersoraklah kita mengikut Yesus. Kesucian dan keagungan Tuhan, terangi jalan memimpin umat-Nya. Pujilah, pujilah, dengarlah suara-Nya. Pujilah, pujilah, dan bersukaria. Datang pada Bapa, Yesus Anak-Nya, dan beri kemuliaan pada Tuhanmu. Haleluya, haleluya, dengan kemuliaan. Yesus datang kembali, tapi jamnya tetap. Jaga dan doa, tetaplah dalam lampumu. Kerja dan tunggu hingga datang Tuhanmu. Bersukaria dapat kelepasanmu, tapi jamnya tetap. Jagalah, jagalah, Yesus datang kembali. Jagalah, jagalah. Haleluya, haleluya, dengan kemuliaan Yesus datang kembali. Tapi jamnya tetap. Rahmat Bapa bercahaya dari menara Tuhan, tapi pekerjaan kita menerangi labuhan. Pancarkanlah terang lampumu menerusi gelombang, supaya dapatlah kamu selamatkan yang terhilang. Malam dosa sudah tiba, ombak pun bergemuruh. Mata rindukan cahaya dari labuhan itu. Pancarkanlah terang lampumu menerusi gelombang, supaya dapatlah kamu selamatkan yang terhilang. Lampumu selalu nyalakan bagi yang hanyut lesap, yang mau cari pelabuhan dalam malam yang gelap. Pancarkanlah terang lampumu menerusi gelombang, supaya dapatlah kamu selamatkan yang terhilang. Tuhan Tampa da Maha Kuasa da kiran sorga. Da kali siti Tuhan, ami muji mulia ganan akam, dan ami minang terima kasih ngan akam sabab berkat akam dan jugon akam neg ami da kali siti. Dalam program da ra tunah ami siti, biarlah akam berkat, jugon akam Roh Suci neg semua amping kaping. Main lagi hamba akam da ra nyugon tanen, biarlah akam sien mah nyugon akal budi dan pelajaran da masu akam sien supaya ami kanan kaping dan jaji berkat dadeg ami selagi ami ngampan pimaneg akam da pinu kali. Berkat kam semua pingkaping dan ami nyerah ti dalam ganan Tuhan Isa, Juruselamat ami. Amen. Kita ira nagih program Bisama-sama Bilajar Sanda Tampa dengan pelajaran bibaak ABC Umat Kristen, ira dog taban bada Saudara Josiah Jiman. Selamat bidapud, selamat belajar bisama aku da pelajaran ti da bibaak ABC Umat Kristen. Da indi bandar Gabon, da binua Afrika Selatan, Doktor Albert Schweitzer kiraja ira pikahi hospital. Lalu ne nyanda dengan indi orang dari bangsa Afrika supaya bisamah dengan bala da beken mulai ngunah kiraja. Pak dari siti nyaut manang, "Aku kai kanan ngunah kiraja eh, sebab aku ti inya da berpelajaran." Jaji dari ti kai puan bahwa Doktor Albert Schweitzer adeh empat macam pangkat doktor. Da lumur indi filsafat, da lumur duweh keagamaan, da lumur taruh muzik, dan da lumur empat perubatan. Adeh lagi doktor ti ceen hadiah Nobel. Anih da ngancak inya da ahi pimanai da meng ti ira ngunah kiraja kasar meng da tunah doktor ti? Inya ti puan pasal Alkitab, Perjanjian Bauh dan tanen pasal Tuhan Isa bitanen da tunduh dared. Dan labih masu sien, sien mah doktor ti ira ngakat taraf pimudip bangsa umat Kristen dan kai meng anak bije da dije ne. Setiap umat Kristen patut minan prinsip da najar Jesus da jigen dared dan patut mudip ngajah prinsip sien. Khotbah siti sien mah manifesto Kerajaan Tampa. Indi perlembagaan Kerajaan Sorga da masih jaji manifesto umat Kristen da anu ti. Khotbah da dared dog tulis dadeg simua kita. Bua sanda da mele-mele neh da ahi rati ne dapud da buku Matius 5 ayat 1. Kita sama-sama maca. Matius 5 ayat 1, ketika Yesus melihat orang banyak itu. Ku ngulang lagi, ketika Yesus melihat orang banyak itu. Anih rati ne? Adehkah anak murid kai tebek ratus da dihong atau cuma Tuhan Isa da aba tebek? Beza ne sien mah wang Tuhan Isa tebek ratus da dihong, Tuhan Isa adeh perasaan masi ira nulung bala ratus siti. Ti mah perbezaan antara Doktor Albert Schweitzer dangan anak bije inya Afrika da dije ne. Matius 5 ayat 3 sampai 11. Anih da najar Jesus kai sama dangan anih da narap bala ratus dihong da kaping ne. Bala sien sumong sabab bala ti sebagai bangsa Yahudi dan kai suka dan maji bangsa Rom da merintah bala ne. Kita maca da buku Matius 5 ayat 3 sampai 11. Berbahagialah orang yang miskin di hadapan Allah. Berbahagialah orang yang berdukacita. Berbahagialah orang yang lemah lembut. Berbahagialah orang yang lapar dan haus akan kebenaran. Berbahagialah orang yang murah hati. Berbahagialah orang yang suci hati. Berbahagialah orang yang membawa damai. Berbahagialah orang yang dianiaya oleh sebab kebenaran. Berbahagialah kamu jika karena Aku kamu dicela dan dianiaya, dan kepadamu difitnahkan segala yang jahat. Bala anak murid Jesus pun heran kaping pingajar Jesus, sebab bangsa Yahudi memang cukup puas aseng dangan pimudip bala ne. Kai ngaku miskin, sebab bala ti indi bangsa da kaya. Bala ti kai ngaku adep ne bidosa, sabab ngira pimudip ne birasi. Bala ti kai sagan aseng, kai kurang pimaguh, sabab moh jaji umat pilihan Tampa. ajaran Yesus meng kah kai ngantek bala ratus da dihong, pak masih bala ne ira kaping. Kita baca lagi dalam buku Yohanes 7 ayat 46. Belum pernah seorang manusia berkata seperti itu. Betul. Anyap kala manusia nyanda meng Jesus nyanda. Jesus terus ngajar dan bala ratus sien pun mulai tebek keadaan sebenar ne bala adep ne. Dan Jesus kanan puan abih aseng bala ti, dan Jesus manang kine ti mah gulo dunya. Memang betul, sebab bangsa ti bangsa pilihan. Cara pimudip bala ne paguh masu bangsa da beken. Bala ne picaya bala bangsa ti sebagai lampu dunya. Pak walaupun ne jaji lampu dunya, bala ti kai nadeg jawa ne dengan bangsa Rom. Jesus pidaan pengertian da lebih terep pasal semeheng ukum atau prinsip da mau umeh dog pidaan neg Adam ngan Hawa wang bala ti buhu masu kebon Eden, dan dog tinatap neg Musa wang ne nerima duweh kipeng batuh undang-undang ti da tulis bada bua tangan Tampa. Tampa nyugon ukum ti neg umat manusia. Jesus pidaan neg ratus da ihong, ukum ti patut mo jaji sebagian masu pimudip bala ne. Kai perlu lagi dog najar pasal tengen pingarap dengan Tampa dan sesama manusia. Jesus pidaan, kan kita sien dog tanang pembunuh, kai semesti ne kita kinabes inya, atau kai semesti ne kita kata turang inya, atau piluah daya inya. Kan kita maji, kan kita manang, kan kita kaya, kan kita ngakim, kita mo jaji pembunuh. Kita maca lagi dalam buku Keluaran 20 ayat 14. Anih fahaman Jesus pasal berzina? Keluaran 20 ayat 14, nyanda manang, jangan berzina. Jangan berzina. Anih rati berzina bagi Yesus? Adehkah kerana duweh orang inya sawa dengan baneh kai setia dengan janji perkawinan ne? Yesus pidaan manang kena dari tubek dayung dengan awang da kai paguh dalam aseng ne, inya sien mo berzina. Dalam ayat ti, Jesus nyugon pelajaran da bahas rati ne. Jesus puan antara bala ratus da kaping adep ne da daren sien, ihong bala ti selalu neg ramin simayang tiap minggu. Jesus ngajar cara simayang da duko seperti dapet dalam Matius 6 ayat 9 sampai 13. Simayang da duko, simayang da paguh, simayang da sesuai dadeg semua dan patut dog napal kita. Kai ahi bua sanda, kai perlu dog nulang-nulang berkali-kali. Pidaan saja anih da perlu kita dan berterima kasih dengan Tampa, dengan anih da adeh da kita. Kita ngampun dingan kita, sibayuh kita nyungka ampun neg Tampa. Duit, emas, pirak memang biguna. Setiap manusia da dunya ti kerja keras tiap anu ngajah kekayaan. Jesus ngajar pasal harta da kai dog naan bubok, kai pandai minagar, kai dapat rusak, kai dapat dog tangku pencuri. Jesus nanen pasal kerajaan kekal da patut jaji tujuan kita. Jesus ngajar lagi meng anih kita kanan kiye masalah kita sesama manusia. Matius 5 ayat 23 sampai 24 kita maca. Jika engkau mempersembahkan persembahanmu di atas mezbah, dan engkau teringatkan sesuatu yang ada dalam hati saudaramu terhadap engkau, tinggalkanlah persembahanmu di depan mezbah itu, dan pergilah berdamai dengan saudaramu, lalu kembali untuk mempersembahkan persembahan itu. Nah, paguh raye kan kita kanan tubek pimaguh Tampa da dunya siti. Lebih lagi neg bala binatang da tarun, manuk da mabed da sigantung, bunga da padang. Jesus nyanda lagi dalam Matius 6 ayat 33 pasal pimudip manusia. Tetapi carilah dulu kerajaan Allah dan kebenaran-Nya, maka semuanya akan ditambahkan kepadamu. Sebab itu, janganlah kamu kuatir akan hari besok, kerana hari esok mempunyai kesusahannya sendiri. Kesusahan sehari cukup untuk sehari." Jesus silalu nasan Tampa taye dalam pimudip ne. Dadeg kita da anu ti, Tampa harus tinaye kita dalam pimudip kita. Sibayuh keluarga kita, sibayuh mamba kita, sibayuh kerja kita, sibayuh harta kita. Da khotbah Jesus da dared, Jesus ngajar kita supaya aba ngakim inya da beken. Da Matius 7 ayat 5 inya manang, "Aba panai tubek taen da bateh dingan amu, pak kamet kasen da bateh adep amu." Jaji Jesus ngajar indi pelajaran da bahas neg inya da pura-pura jaji Kristen. Kita maca da buku Matius 5 ayat 31 sampai 41, meng anih kita patut biradi dengan dingan kita dan ngajah ukum da susah dog najah. "Kamu telah mendengar firman, 'Mata ganti mata dan gigi ganti gigi.' Tetapi aku berkata kepadamu, jangan kamu melawan orang yang berbuat jahat kepadamu, melainkan sesiapa yang menampar pipi kananmu, berilah juga pipi kirimu. Dan kepada orang yang hendak mengadukan engkau kerana mengingini bajumu, serahkan juga jubahmu. Dan siapa yang memaksa engkau berjalan sejauh 1 mil, berjalanlah bersama dia 2 mil." Luar biasa dan mustahil kuan ihong inya. Adeh inya manang, "Oh, Tuhan Isa nanen ti ngancak anak murid ne saja, beken dadeg kita da anu ti." Adehkah anak murid Tuhan Isa ngajah ajaran siti? Sani ngamin ukum bangsa Rom memaksa asi-asi saja buleh ngabin kakas sedadu seamuh indi batu, kai kanan dog lawan. Sikira ne da timpuh sien, Petrus dog nancak ngabin kakas sedadu, adehkah Petrus ngereng atau ngabin kakas sedadu en dengan aseng da sidi? Sekira ne Petrus masih ira ngabin ne indi batu lagi, tantu sedadu da matik ne mulai heran, manih inya siti ira ngunah labih. Kan ne emeh sedadu sien matik ne tebek, tantu ne nyiken Petrus, "Manih amu ira nulung aku lebih juho lagi?" Ti mah peluang bagi Petrus pidaan pasal Jesus da najah bala ne dan jaran selamat da najar Tuhan Isa. Barangkali pengalaman ti kai berlaku pak ihong umat Kristen moh umeh ngirasa perkara da samah da pimudip bala ne. Dadeg kita umat Kristen, andu ti barangkali kai susah inan kita ngajah prinsip da samah. Tiap andu wang kita nura keadaan da samah, adehkah kita bertindak seperti inya Kristen? Kita maca dalam Matius 5 ayat 43 sampai 45. "Kamu telah mendengar firman, 'Kasihilah sesamamu dan bencilah musuhmu.' Tetapi aku berkata kepadamu, kasihilah musuhmu dan berdoalah bagi mereka yang menganiaya kamu. Kerana dengan demikianlah kamu menjadi anak-anak Bapamu yang di sorga, yang menerbitkan matahari bagi orang yang jahat dan orang yang baik, dan menurunkan hujan bagi orang yang benar dan orang yang tidak benar." Seet amu kah tami amu? Kan sekira ne inya da ngaih da kasi amu sien dog dakep pihak berkuasa lalu dog beret da ramin pasung, ira kah amu gain lalu ngampun bala ti? Wang pimudip kita anyap pinyusah, sanang kita bitanen pasal pinyeet Tuhan Isa, pasal cara pimudip Kristen, pasal merakat tami kita, pasal ngunah paguh dadeg inya da maji kita, pak kan kita jaji mangsa tami kita sien, anihkah tindakan kita dan ti akan menentu kita umat Kristen atau inya da beken Kristen. Sanda Yesus lagi da buku Matius 5 ayat 43 sampai 45, "Aku telah mendengar firman, 'Kasihilah sesama manusia dan bencilah musuhmu,' tetapi aku berkata kepadamu, kasihilah musuhmu dan berdoalah bagi mereka yang menganiaya kamu. Kerana dengan demikian, kamu menjadi anak-anak Bapamu yang di sorga, yang menerbitkan matahari bagi orang yang jahat dan orang yang baik, dan menurunkan hujan bagi yang benar dan orang yang tidak benar. Ti mah sanda da nantu perbezaan kita Kristen atau beken Kristen, atau Kristen dengan agama da beken da dunia ti. Kita ngarap anyap dingan kita da perlu nanggung pinyusah, sebab tiap-tiap anu ihong mangsa da kaik bersalah, ngrasa pimiek oleh sitagal adep manusia da dog beret roh da biek kasi inya da beken. Sediakah kita nura pinyusah da ngrasa bada Yesus? Sibayuh Yesus dog sinalib, Yesus nanah inya nyipat adep, lalu nyalib Yesus lantong da kayuh ragang. Nya kita ngajah semua prinsip khotbah da tunduh daret. Masu buku Testimonies for the Church, aku nyalin ne neg sanda Bidayuh. Kan kita pisagan aseng kita da jawi Tampa dan pinangah pimaguh dan sagan aseng kita, ratusan manusia akan ira nerima kebenaran dibandingkan da masa ti cuma indi saja. Barangkali kita adeh nyiken adep kita, kuduh kali kita cuba ira ngajah prinsip Jesus. Pinyungka sien memang paguh kan inya da beken ngunah. Aku kaik, pak adehkah kita perati berapa susah kita ngajah prinsip Jesus? Nya boh kita pitangah asas pimudip Kristen da pimudip kita da anu ti. Kita masih ngampun tami kita inan pitangah seet Jesus da segala keadaan pimudip kita. Nya boh kita ngancak Jesus mudip da abih aseng kita dan nguntun pimudip kita. Tampa merakat kita semua, sampai kita bidapud lagi. Amin. Jam kita tatau bila Yesus kembali, tapi tandanya tunjuk dekat sekali. Kedatangannya menggembirakan hati, tapi jamnya tatau. Jagalah, jagalah, Yesus datang kembali. Jagalah, jagalah. Haleluya, haleluya, dengan kemuliaan Yesus datang kembali, tapi jamnya tatau. Ada terang bagi orang yang mau bertobat. Dalam Alkitab adalah kabar selamat. Nubuatan tunjuk harinya telah dekat, tapi jamnya tatau. Jagalah, jagalah, Yesus datang kembali. Jagalah, jagalah. Haleluya, haleluya, dengan kemuliaan Yesus datang kembali, tapi jamnya tatau. Jaga dan doa, tetap nyala lampumu. Kerja dan tunggu hingga datang Tuhanmu. Bersukaria dapat kelepasanmu, tapi jamnya tatau. Jagalah, jagalah, Yesus datang kembali. Jagalah, jagalah. Tuhan Amang ami da bahas da kerajaan sorga, akam da kadeh ami umat manusia dan segala isi dunia siti. Ami berterima kasih dangan akam kena kesempatan da jugon kam neg ami, nan ami belajar bersama pasal prinsip-prinsip da najar akam sani ne neg anak murid akam dangan bala ratus ihong da jigen daren. Tuhan, biar ami sebagai umat Kristen dapat pitangah prinsip-prinsip akam siti supaya inya da beken tertarik dangan pimudip ami. Berkat kam bala dingan ami da kaping program siti dan biar aseng bala ti terbuka. Dan terima kasih Tuhan sebab akam kaping dan nyaut semayang ami. Dalam ngaran Tuhan Isa ami semayang. Amen. Terima kasih ngin kine boh milih ngajah program ti. Dadeg kita da ira namah pinapud pasal dunia kita madi anu ti, ami adeh nyugon dengan picuma buku da bibaak Hope Beyond Tomorrow, Harapan Hari Esok, tinulis da sanda Ramputih ngan bahasa Malaysia. SMS neg nombor ti 0697000020, lalu naip yes atau aye HBT. Aba kamet umeh siri ti kita ira nyambung siri da numur 2 da anu pagi pukul 7.30 bingare, bibaak buk da kai kala ngakal pasal sanda Tampa. Sirante kita bidapud lagi, Tampa terus merakat kita semua. Amen.